Nangawat si Jocelyn, guys. Ang ngawat ang sayo ng hook. Wala man. Dalabay. Saman. Naaman ako, Hok. Log, kuha dyan di ay. Mo kuha, ha? Pasilon ki karon. Kama ka naman. Patay ungo. Guys, dagan guys. Asa na to guys? Atong pasilon guys. Patay siya guys. Ito sa off guys. Lagi-iyam suko guys. Silon na to guys. Silon na to guys. Ito, si Kai, be? Bang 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 bang. Oh. Ah! Bang bang.